Órale, compa Félix. Y más que nada, pues más. Hola, hola a todos los que están conectando ahorita con el compa Félix. Bienvenidos otra vez de regreso. Ay, ay, ay. No, pues un abrazo para cada uno de ustedes. Me siento bien agradecido que le pusieron clic a este video. Primer video con el tamborazo ya que regresé para acá, para Jerecito. ¿Qué hubo, raza? No, pues. Ya hasta ahorita acaban de tocarse otro tamborazo por aquel lado del jardín. Ahorita que nos vamos a dar una vueltecita para ver a qué otro tamborazo tenemos de aquel lado, a qué rumbos.
Pues el tamborazo que lo está tocando aquí ahorita es el Mil Coronas. Ahorita me acabas de arrimar con el número de teléfono de ellos. Dice. Ándale, que a lo mejor el 40 toros. Ahorita se acaban de arrimar esos muchachos. Dice, a ver qué le van a tocar. ¡Vámonos, Razabol! Ya se acercó el mes de Navidad. Pues acá ya le pusieron sus adornos, todo lo que es aquí en el jardincito. Si tengo chancita, vamos a hacer un video separado de este, para hacer como que dice un recorrido de aquí de las cómo se pone pues en la noche. Hasta le pusieron su sudadera al Firulais acá era. Así es que no tengan pendientes de los mascotas aquí de Jerez. Que la gente también si le echan su ojito, si le ponen sus croquetas, le ponen su agüita. ¡Yúbele! Nomás una pasadita. Acá tenemos todo el mes para grabar el kiosco y todo eso. ¡Hey!
Oh, le está dando una pasadita aquí para que quede bien chainada ahí. Saludos desde Jerez. Y el tamborazo de aquí pues es Tierra Brava. A ellos también me arrimé para darles el número de teléfono. Y cualquier cosita que, ¿verdad? Para sus fiestas patronales, para ya fíjate, me ha tocado pues cuando, un ejemplo, cuando caminan la quisiera a la iglesia, o también a la hora de la comida, para así, ¿verdad? Ahí están los números de teléfonos de ellos. Échales un telefonazo, arréglese con ellos y pues ahí estamos. A ver cuál otra le van a tocar. Le van a poner una nueva calcomanía al anuncio.
Ahora vámonos allá con el de 1000 coronas. Allá de aquel lado pues era un arbolito, pero ya con, como dije, aquí voy a estar todo el mes de diciembre. Ahí miren los comentarios que se iba a estar aquí para lo que era Navidad y todo eso. Ahí. Y sí, aquí voy a estar, aquí voy a estar ya por el resto del año y todo eso. Tomamos ahí les puse mi número de teléfono y si no lo puse en la pantalla, pues mi número de teléfono es la área de aquí de Jerez, Zacatecas, que viene siendo la área de 494. El número de teléfono es 1167231. Es por WhatsApp, por mensaje y todo eso. Y la única razón porque sí me están mandando mensajes y sobre eso que para lo de Navidad, porque pues mucha gente se viene, muchísima familia se viene para acá para lo que es el mes de diciembre. Muchas fiestas, un poquito de todo. Un abrazo bien grande para toda la familia de Berwyn, de allá de Cícero. Toda la gente allá de Illinois. Aquí andamos. Toda la raza de Utah. Toda la gente, porque hay que poner Las Vegas en el mapa. Un abrazo para toda la gente allá de Las Vegas. Mucha gente. Pues acá la gente disfrutando sus tosticarnes y carnitas de buche y de todo. No, sí, andan de Santa Claus. El trío Armonía Huasteca. Este me lo prestó Santa Claus. Ah, para el ok. 24 se lo voy a entregar a Santa Claus. Que se espera un rato. Que se espere un ratito, me lo prestó hasta el 24. Ya para que vaya a dar los regalos. Ahí estamos, Santa Claus. Sí, pues que hubo pues, la gente acá disfrutando de sus carnitas y tostadas y duros de trompita, de cueritos. Fíjate, pues, para hacer entre semana está bien chido el ambiente, ¿eh? Y como dije, ya con calma, pues tenemos varios arreglos, pero ya con calma, vaya sacando los videos, los vamos así haciendo diferentes tomas, ¿ah? A ver, para que cansen, ya tienen un arbolito de aquel lado, pero ya se va a prestar el tiempo donde va a haber musiquita de ahí y le damos una pasadita. ¡Ey!
Y de aquel lado está tocando la Ilusión 98. En Texas, ¿fuiste a Dallas o fuiste a Texas? No, Las Vegas. A Las Vegas, yo pensé que fue a Dallas, dije, no, está difícil, está difícil. El chamuco sí fue a Dallas allá. Oh, okay. Donald Trump también va a Dallas, va a Dallas. Saludos, saludos. Yep. Se me hizo bien curioso porque fíjate, hoy en la mañana me desperté. Saqué mi escoba y mi recogedor y me puse a barrer todo ahí afuera de mi casa y saqué mi basura y todo porque acabo de regresar yo pues fui a Las Vegas y de ahí pues regresé para Los Ángeles y de Los Ángeles me vine para acá. Y entonces acabo de llegar y pues dije, no, pues ya va a pasar la basura y todo eso y pues ya ahorita que me vine para acá, pues que miro todavía el bote de la basura y que me voy mirando en el teléfono, canijo, pues es martes. Pues aquí en Jerez, y yo digo que es todo Jerez porque pasa la basura lo que son es el lunes, el martes y el viernes, tres días a la semana viene. Y pues ahí yo acá con mi bote de basurita allá afuera y lo metí para adentro porque lo que tiene aquí a veces, porque pues cada uno tiene su responsabilidad. Pero lo que pasa es que depende de qué es lo que tiras. A veces pasan los firulais y mordisquean la bolsa y a veces pues te sacan y es un tiradero y pues se mira mal, ¿verdad? Se mira mal pero sí, el Félix ha estado equivocado pensando que era miércoles. Pues ahí andan tocando la marcha de Zacatecas. Oye, un abrazo bien grande para cada uno de ustedes que me topé ahí cuando veníamos pues para acá. Veníamos para acá, para Ejército. Veníamos en 2 camiones y pues me topé con varias personas y uno de los videoclips no me salió bien. No casé pues a subirlo bien y nomás subí lo que pude. Pero tomamos un abrazo y se agradece mucho, ¿no? Y vieras qué bonito se siente estar en buenas manos y rodeados de cada uno de ustedes que pues me agrada bien mucho. Es como que dice, esa es mi Navidad, sus aprecios, sus bendiciones, su tiempo, porque pues ya le ponen clic a esos videos. Y se me hace muy bonito porque estamos aquí compartiendo pues juntos aquí. Vamos a ver cómo quedó el anuncio de acá el sitio de jardín aquí de los taxis de Jerez. Porque yo estaba mirando que le estaban poniendo una calcomanía, pero era en blanco. Yo pensé que le van a poner otra encimada de la blanco para que resalte mejor. Ahorita vamos a ver, hasta que...
ver si cansa captar la imagen aquí. Están como quemando, perdón, déjame ver, están como quemando. Mi Félix. ¿Qué huele? Ánimo, ánimo. Ándale. Están quemando los regalos de Navidad. Que están quemando ¿los qué? Los regalos de Navidad. Que están quemando los regalos de Navidad. Sí, está haciendo un humito de aquel lado y no, pues no huele feo, pero pues sí, se anda quemando ahí por ahí algo, pero como será como zacatito o algo así, no huele feo. Lo mismo cuando uno llega al rancho que huele como leña o algo así, algo parecido. A basura no, la leña sí. A ver, Píldora, ¿qué crees que es lo que están quemando allá de aquel lado? No, pues es lo que yo me preguntaba también, ¿sabes qué será? Pero no huele feo, ¿verdad? Huele como si fuera leña o Huele como a leña. Y luego están mirando que andan poniendo una calcomanía los del sitio del jardín, mira. Yo pienso que eso es de las posaditas, ese humo. Ok. Sale pues. Hell yeah. Hell yeah. Hell yeah. Valente Quintero. A ver. No, buena música, raza. Estos son nuestros regalitos antes de Navidad. La música de aquí de Jerez, Zacatecas.
Mi gusto es, y creo que esa va a ser la última canción que pidió la familia de aquí. Ahorita vamos a ver. Andan en el teléfono, a lo mejor le van a pedir una más, pero ya creo que ya fue todo. Pues le iba a decir, vénganse en raza, si son muy gustosos, me pueden acompañar. Quiero ir acá al... Félix, ¡Hey! aquí andamos. Saludos para toda la raza. Ya la saben. Sale pues, ahorita Saludos venimos. para toda la raza de California y Chicago que le caigan porque ya empieza Navidad aquí Sí. en Jerez, Zacatecas y Se va a venir ánimo, con se todo. ocupa para los regalos, muchachos. Vénganse, déjense caer la greña. Ándale, ahorita venimos. Sí. Ok, pues mira, pues el video ya se terminó, ¿verdad? Se terminó con mi gusto es. Ya esto lo que voy a hacer es que pues quiero ir a ver el cambio de dólar. Ahí me encargaron que cuánto está el dólar y necesariamente yo no sé, no tengo ninguna idea. Y la única razón es porque son diferentes familias que me mandaron este mensaje y la razón, fíjate, y lo vuelvo a repetir, porque hay mucha gente que se conecta en mis videos, ¿verdad? Y no toda la gente pues mira cada video. Entonces estaban preguntando, Félix, que hace un tiempo pues miramos un video, ¿verdad? Que estabas mencionando sobre para los envíos de dinero, que cuál es la mejor manera para el dinero. Y yo me acuerdo, pues es que como hago pues varios videos, ¿eh? Yo me acuerdo que uno expliqué que me ha topado con personas que vienen para acá. Y mira, y más voy a hablar de Jerez, pueden hablar de Guadalajara, de México, no importa, pero México es México, ¿verdad? Aquí se paga con puro peso.
Entonces, ya, hola, entonces hay familias y hay personas que se vienen para acá, se traen sus dólares para acá y aquí van cambiando a lo que se quieren gastar. Entonces dije, sí, sí tienen la razón en eso. Y hay familias y personas que vienen y como quien dice, ¿sabes qué? Quiero, como quien dice, quiero estar aquí en México y gastarme $1,000. Quiero estar aquí en Jerez y me quiero a gastar lo que quise mi límite de $2,000. Entonces, en ese sentido, neta, que siempre es mejor que envíes el dinero, ¿verdad? Hay diferentes lugares donde puedes cambiar, como un ejemplo, ¿verdad? No, ¿verdad? Cada día cambia aquí, ¿verdad? El cambio de dólar. Entonces, y hay varios lugares como el Soriana y todo eso, ellos tienen diferentes ¿cómo se dice? Pagos de que te hacen ellos. Estoy mirando que ahorita vamos a pasar uno. Lo están pagando a 17 pesos aquí, o el tiempo de esta grabación. Hoy déjame sacar bien la fecha porque lo puse en la pantalla, pero el 16 de diciembre está a 17 pesos el dólar aquí en Jerez. O sea que si lo cambias aquí mismo te lo van a... Entonces, como si ya dándote una idea de que sabes que si hasta el 17 aquí se lo envías, y hay diferentes compañías que lo puedes enviar como Banco Azteca, Electra, todas, Banco Azteca y Electra es lo mismo, Copel y todo eso. Ellos te lo pueden pagar, te lo van a pagar siempre mejor. Entonces ya todo depende de dónde lo quieres cambiar tú. Pero sí te rinde bien mucho, porque si vas a mandar 1,000 o 2,000, neta que sí se acumula bien mucho. Es mucho lo que te va a rendir el dinero así, porque lo estás mandando por adelantado. Pero sí, es lo que iba a hacer. Nomás quiero llegarle acá porque la gente siempre lo ofrecen acá de este lado del mercado, y es por donde voy a llegar. Pero ya por lo menos así ya se da una idea que la diferencia, y siempre va a ser bastante, especialmente cuando ya mandas cuando mandas los $1,000, neta que sí se acumula muchísimo, ¿no? Con la gran diferencia que lo cambias aquí a que lo cambies adelantado, te rinde bien mucho el dinero, sí. Pero ya casi aquí va a ser, casi estoy seguro y es garantizado que te la van a pagar a 17. Y así se va a quedar. Se va a quedar a 17 por un buen tiempo. Ya por lo menos ya te ayuda eso de saber más o menos cuánto está el dólar aquí en Jerez. Y como digo, cuando lo mandas por adelantado, pues te rinde mejor. Pero vénganse, vamos a para acá, ya aquí. ¡Ey! Vénganse. Y también cuando tengamos chancita, nos damos una pasadita para aquí para que no alcancen a mirar todas las cositas que se puede comprar uno aquí por el mercado. Pero aquí vamos a cerrar el video con el cambio de dólar a 17 pesos el dólar. Y bueno, pues raza, pues ya, el compa Félix se va a despedir. Un abrazo para cada uno de ustedes. Los guachamos y los guachamos a la Danex.